Moien, mäin Numm ass Boris, ech sinn de Grënner vun Sushi Cours Lëtzebuerg an an dësem Video erklären ech iech wat mer am Sushi Art Nummer eent maachen. Am Sushi Art Nummer eent maache mer 3 Typpe Sushien plus een Bonus Sushi. Als éischt fänke mer un mat enger Sumosan Roll. An bei der Sumosan Roll wat do speziell ass, dat ass, am Fong ass et wéi e Maki, du hutt d'Alg baussen an der Roll, just dass déi uewen stoe bleift, déi bleift op a bannendran läit de Fësch. Ech bréngen och ganz verschidden Zorte Fësch mat, ech brénge Fëscheeër mat, schwaarzer, rouder, da gesitt der e bëssen déi Textur an déi verschidde Goûten. Als zweete maache mer eng Rainbow Roll, also eng Regenbogenrolle. Wat do speziell ass, dat ass wa mer herno déi Stécker schneiden, dann hutt der op engem Stéck zwee bis dräi verschidden Ingredienten drop. Als drëtte Sushi maache mer de Caterpillar Roll. Eigentlech sollt et en Tausendfüßler ginn, mee wann d'Leit bis fäerdeg sinn, da gesäit dat aus wéi en Draach. Absolut den Hummer, wann der deen fir aer Frënn maat, da sidd der de Superstar. De véierte Sushi ass am Fong e Bonus-Sushi, e Sushi Tulipe heescht deen. Firwat ass et e Bonus-Sushi? Mä ganz einfach, et dauert 10 Sekonne fir et iech ze erklären an zum Schluss vum Sushi-Cours kënnt der nach esou vill üben wéi der wëllt. An et ass zemools extrem wichteg, dass der übt, well et ass nämlech esou wéi der et léiert. D'Dauer vun de Sushi-Coursen ass ëmmer plus minus 3 Stonnen. An de Präis ass ëmmer d'selwecht, 55 Euro pro Persoun. Dir braucht och absolut näischt matzebréngen, et ass alles sur place. Jiddwereen huet och seng Schneidplack, säi japanescht Messer an seng Rull mat an jiddwereen mécht seng eege Sushien an et ass nämlech esou wéi der et léiert. An menge Sushi-Coursen kritt der en technescht Wëssen mat op de Wee. Dat heescht, déi nächste Kéier wann der Sushi iesse gitt, ier der de Sushi an d'Sojazooss tränkt oder souguer ertränkt, schmaacht der en als éischt, kuckt wéi de Räis gemat ass, der kuckt iech en emol un an der kuckt wéi e gemat ass an eleng domadder kënnt der schonn jugéieren, ass et e gudde Sushi-Restaurant oder e schlechte Sushi-Restaurant. Der kritt och vill Saache gesot wou der net méi sollt maachen an engem Sushi-Restaurant, jiddefalls net an engem japanesche Sushi-Restaurant, well wéi ech ëmmer soen, De chinesesche Sushi-Restauranten, deenen ass et egal, d'Japaner sinn ëmmer e bësse méi empfindlech op verschidde Saachen. Déi schonn e Sushi-Cours matgemat hunn, wëssen, dass et a menge Coursen verschidde Reegele ginn, an eng vun deene wichtegste Reegelen ass, Deen ze spéit kënnt, muss d'Spull maachen. Sou, ech hoffen, dës huet iech Loscht ginn op e Sushi-Cours. All Infoe fannt der op sushicours.lu. Bis geschwënn an engem Sushi-Cours. Ciao!